الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Dan khutba presedan, ti mansione kouma le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam avek so larme ti vinn pre avek Makka diskretman e zot ti met zot kan laba. E le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam ti donn instriksion pou alim bann fe de kan dan 10 000 plas. E kan Abu Sufyan ek so bann dimoun finn trouv sa senn la, zot finn bien trakase avek sa. Nou ti mansionn kelke bann detay de sa evennman la avan, ek zordi mo pou mansionn ankor enn de bann detay lor la. Hazrat Musleh Maud inn explik sa insidan dan sa fason la, ki parski Hazrat Abbas ti deza konn Abu Sufyan depi lontan, li finn ankouraz Abu Sufyan pou mont avek li lor so samo pou al kot le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li finn pran lame de Abu Sufyan ek li finn fer li asiz lor so samo ek zot finn al ver le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam ek zot finn rant dan prezans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Abbas abitie dir ki Hazrat Abbas ti pe gagn per ki Hazrat Umar ki ti pe vey le Profet sallallahu alayhi wa sallam, tansion li touy Abu Sufyan. Me le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam ti fini donn instriksion a so bann konpagnon ki si ena kikenn parmi zot ki trouv Abu Sufyan, zot pa bizin touy li. E tou sa senn la finn met enn gran lefe lor leker de Abu Sufyan. Li finn realize ki kelke lane avan, nou ti fors Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou kit Makka avek zis enn konpagnon, me zordi, gete, apre zis 7 an, li finn retourne avek 10 000 konpagnon pou vinn konkerir Makka san okenn krim, san okenn inzistis. E bann dimoun de Makka pena mem lafors pou konbat li. Donk, kan Abu Sufyan finn ariv dan prezans di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti vreman sou lanpriz de sa bann panse la, e osi li ti pe gagn per. E kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa leta de Abu Sufyan la, li finn dir Hazrat Abbas pou pran Abu Sufyan avek twa e gard li avek twa pandan lanwit. E amenn li kot mwa gramatin. Donk, aswar, Abu Sufyan finn pas lanwit dan konpagni de Hazrat Abbas. E kan finn ariv gramatin, finn prezant li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ti ler namaz Fajr. Bann dimoun de Makka, zot pena okenn lide konsernan namaz Fajr. Abu Sufyan finn koumans get bann mizilman pe pran bann resipian delo, e li finn trouve ki bann la pe fer wouzou, ena pe fer bann saf. Abu Sufyan inn panse ki petet sa se enn nouvo fason zot finn panse pou pini mwa. E li finn gagn per. Li finn demande, "Be ki sa bann dimoun la pe fer gramatin, gramatin koumsa?" Hazrat Abbas finn reponn ki to pa bizin gagn per, sa bann dimoun la, zot pe prepare pou fer namaz. Answit, Abu Sufyan finn trouve ki de milie de bann mizilman finn dibout deryer le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e kan linn fer roukou, zot tou inn fer roukou ansam avek li, e kan linn fer sajda, zot tou inn swiv li dan sajda. E Hazrat Abbas, li, li ti on duty, li ti pe veye. li pa ti pran par dan jamaat, dan bann jamaat. Abu Sufyan finn demann li, "Ki bann la pe fer aster la?" Seki mo trouve ki seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer, bann la osi pe fer parey. Hazrat Abbas finn reponn, "Kifer to pe sirpri koumsa? Sa bann dimoun la, zot zis pe fer namaz. Selman, mem si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou komann bann la pou abandonn zot manze bwar, bann la ti pou abandonn sa san okenn ezitasion." Abu Sufyan finn dir ki mo finn trouv bann pale de Khosrow e de César, me mo pa finn trouv okenn pep ki osi devoue a so lider, parey kouma bann swivan de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot devoue a Muhammad. Answit, Abbas inn dir ki eski li pa'nn ariv ler pou ki zordi to demann o Profet sallallahu alayhi wa sallam pou li montre mizerikord anver to pep? Kan namaz inn fini, Hazrat Abbas finn amenn Abu Sufyan dan prezans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir Abu Sufyan, "Eski ler pa finn vini pou ki to realize ki pena okenn dign adorasion exsepte Allah?" Abu Sufyan finn reponn ki mo bann paran sakrifie pou ou. Ou enn dimoun ki extrememan nob, enn dimoun ki bien dou, enn dimoun ki mintenir bann relasion de familial. Mo finn konpran ki si ti ena enn lot Bondie apar Allah, sertennman li ti pou ed nou zordi. Le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam answit finn dir, "O Abu Sufyan, eski ler pa finn vini pou to rekonet ki mwa, mo le profet, le mesaze d'Allah?" Abu Sufyan finn reponn ki mo bann paran sakrifie pou twa, ena ankor bann dout dan mo leker lor la. Me malgre bann dout de Abu Sufyan, sa de dimoun ki ti avek li, bann ki ti vinn get larme mizilman, parmi ti ena Hakim bin Hizam, zot finn aksepte Lislam. Answit, Abu Sufyan osi finn aksepte de Lislam. Me so leker finn ouver konpletman anver Lislam apre la viktwar de la Mek. Hakim bin Hizam finn dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "O Profet d'Allah, eski to finn amenn sa larme la pou detrir to prop dimoun?" Le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn ki sa bann dimoun la finn fer linzistis, sa bann dimoun la finn depas bann limit, ek zot finn kas le trete de Hudaybiyah, ek zot finn fer enn lager inzis kont le tribi de Khuza. Zot finn lager dan enn tel plas kot Allah mem finn ti deklare ki li sakre. Hakim finn reponn, "O Mesaze d'Allah, li vre ki to pep finn fer kouma to finn dir mem, me selman olie ki atak Makka, ou ti bizin atak le pep de Hawazin." Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn ki sa tribi la osi, zot finn fer linzistis, me mo ena konfians dan Allah ki li pou donn nou viktwar de la Mek e viktwar de Lislam e osi la sipremasi lor bann Hawazin. Tousala pou arive atraver mo mem. Answit, Abu Sufyan finn demande, si bann dimoun de Makka pa pran zarm, eski zot pou res an sekirite? Rasoul sallam finn dir wi. Selwi ki ferm laport de so lakaz, zot pou res an pe. Abbas finn dir, o Mesaze d'Allah, Abu Sufyan, li enn dimoun ki bien fier. Li anvi demande ki ena enn konsiderasion spesial pou so oner, so loner. Rasoul sallam finn dir, selwi ki rant dan lakaz de Abu Sufyan, li osi li pou an pe. Selwi ki rant dan la moske sakre, li osi li pou an pe. Selwi ki depoz so bann zarm, li pa lager, li osi li pou an pe. Selwi ki res alinterier de so lamezon, li ferm so lakaz, laport de so lakaz, li pou res an pe. Selwi ki res dan lakaz de Hakim bin Hizam, li osi li pou res an pe. Tou sa bann dimoun la pou et proteze. Tou sa bann detay la finn mansione dan Dibacha Tafsir al-Quran. Hazrat Masih Maud alayhi salam finn dir konsernan sa, ki pandan lepok de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyan ti enn dimoun ki ti ena leker bien feb, ek li pa ti kapav trouv lwin. Kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn laviktwar lor Lamek, li finn demann Abu Sufyan, eski to pa'nn konpran aster la? Eski to pa trouve ki sa se pa zefor imin sa? Abu Sufyan finn reponn ki wi, aster la mo finn konpran ki to Bondie, li vre Bondie. Si sa bann idol la ti vre, zot ti pou ed nou dan sa moman la. E Rasoul sallam finn demann li, eski to krwar dan mo lapostola, dan mo nobouwat? Abu Sufyan finn ezite. Li finn konpran le konsep de linisite de Dieu, me selman li pa finn konpran le konsep de lapostola, du profeta. Hazrat Masih Maud dir ki ena bann dimoun ki mank lasazes. Sa bann argiman ki prouv linisite de Dieu, sa mem argiman la prouv osi lapostola du profet sallallahu alayhi wa sallam, me selman li pa finn konpran sa. Hazrat Masih Maud alayhi salam finn dir ki tou dimoun zot pa du mem ran. Ena bann dimoun ki zot ran bien ot, kouma Abu Bakr Siddiq, ena bann ki omilie, ek ena bann ki bien anba. Ibn Akhwa raporte ki Abu Sufyan ek Hakim bin Hizam, kan zot ti pe retourne, Hazrat Abbas finn dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, o, mo ena bann dout konsernan akseptasion de Abu Sufyan de Lislam. Hazrat Abbas finn sigzere ki li bizin retourne e gagn enn meyer konpreansion de Lislam e get osi bann larme du profet sallallahu alayhi wa sallam. Abi Shayba raporte ki kan Abu Sufyan ti sur le pwin pou ale, Hazrat Abu Bakr Siddiq finn demann sa profet sallallahu alayhi wa sallam ki, o mesaze d'Allah, si ou donn nou permision, nou kapav aret Abu Sufyan an rout. E Ibn Ishaq raporte ki kan Abu Sufyan finn koumans so vwayaz de retour, le Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam finn demann a Hazrat Abbas ki aret Abu Sufyan dan vale. E laba, Hazrat Abbas finn aret li. Abu Sufyan finn dir, "O Banu Hashim, eski zot sur le pwin pou anbet mwa?" Hazrat Abbas finn reponn ki bann profet, zot pa anbet personn. Selon enn lot resi, li finn dir ki zame nou pa pou anbet twa. Res isi ziska gramatin, e to pou trouv bann arme, larme d'Allah, e to pou trouve seki finn et prepare pou bann idolat. Hazrat Abbas finn gard Abu Sufyan dan sa vale la ziska gramatin, ziska lob. E kan inn ariv gramatin, bann diferan tribi, bann diferan group finn pas devan zot. Abu Sufyan finn demande, "O Abbas, kisannla sa bann dimoun la?" Hazrat Abbas finn reponn, "Sa se tribi de Ghiffar." Li finn dir, "Be ki mo ena afer avek sa bann la mwa?" Answit, bann dimoun de Juhayna finn pase e li finn dir koumsa mem. Answit, Saad bin Huzaym finn pase ek li finn dir, "Ki mo ena afer avek sa bann dimoun la?" Kan bann dimoun de Sulaym finn pase, li finn montre mem indiferans. Answit, kan enn group finn pase, ki enn tel group ki zame Abu Sufyan pa finn trouve avan, li finn demande, "Kisannla sa bann dimoun la?" Hazrat Abbas finn reponn, "Sa se bann Ansar sa. Zot sef se Hazrat Saad bin Ubada, e li mem ki pe tenir labanier." Avek bel ferver, li finn dir, "O Abu Sufyan, zordi se le zour de la batay. Zordi mem la sainteté de la Kaaba pa pou et respekte." Abu Sufyan finn tann sa, li finn dir a Abbas, "Zordi se enn zour destriktif, si selman nou ti ena lasans pou lager osi." An dot mo, li ve dir ki nou dan enn pozision kot nou pa kapav mem reziste. Donk, ti ena enn lot group ki finn vini, ki ti pli tipti, sete le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki ti antoure avek so bann sahaba. E sete Hazrat Zubair bin Al-Awwam ki ti pe tenir drapo de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Selon enn lot resi, raporte ki kan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn pas pre avek Abu Sufyan, li finn dir, "O Rasoulillah, o Mesaze d'Allah, eski ou finn donn instriksion pou detrir ou prop pep? Eski ou pa finn tande ki Saad bin Ubada pe dir?" Le Mesaze d'Allah finn reponn, ki li finn dir? Abu Sufyan finn dir ki li finn dir bann zafer koumsa. "Mo pran le nom d'Allah ek mo inplor twa konsernan ou pep, ki ou mem ou selwi ki pli vertie, ou selwi ki mintenir bann lien de fami. lemesaze d'Allah finn reponn ki Saad pa finn dir enn zafer ki korek. Zordi se le jour de la miséricorde. Zordi Allah pou donn loner a la Kaaba. E zordi Allah pou donn vre dignite a bann Quraysh. Ibn Ishaq finn raporte ki enn parmi bann Muhajirin finn tande seki Saad ti dir. E selon Ibn Hisham, se te Hazrat Omar ki finn tann sa. E li finn dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki, o Mesaze d'Allah, nou pa an sekirite, petet Saad li pou atak bann Quraysh. Dan enn lot resi, Hazrat Abdurrahman bin Auf e Hazrat Ousman osi finn dir mem zafer. Rasoul sallam finn avoy enn mesaz a Hazrat Saad ek li finn repran le drapo de li ek li finn donn sa a so garson Kais. Hazrat Musleh Maud, li explik sa insidan la, li dir, depi diferan sours, depi diferan liv, li finn dir kan sa larme ti pe pas devan Abu Sufyan, le lider de bann Ansar, Saad bin Ubada, li finn trouv Abu Sufyan e li finn dir ki zordi Allah finn fer sa permisib pou nou pou rant dan Makka avek lepe. Zordi, le pep de bann Quraysh pou et imilie. Kan le Profet finn pas devan Abu Sufyan, Abu Sufyan finn dir ki, o le Mesaze d'Allah, eski ou finn donn permision pou tie ou prop dimoun? A linstan, le lider de bann Ansar, Saad, ek so bann konpagnon finn dir sa a haute voix, ki zordi pou ena batay, e ki mem le karakter sakre de la Kaaba pa pou anpes zot, e bann Quraysh pou et imilie. Li finn dir, o Mesaze d'Allah, ou selwi ki pli pie, selwi ki pli mizerikordie, selwi ki mintenir bann lien familial parmi tou bann dimoun, eski ou pa pou pardonn bann inzistis de ou pep zordi? Kan li finn tann le reket d'Abu Sufyan, mem bann Muhajirin ki ti pe et persekite dan bann semin de Makka, mem bann ki ti finn expilse de zot lakaz, zot finn gagn lakonpasion de zot leker pou bann dimoun de Makka, e zot finn dir, o Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, bann Ansar finn tann bann atrosite de bann dimoun de Lamek. Zordi nou pa kone kouma zot pou tret bann Quraysh. Le Rasoul sallam finn dir ki Abu Sufyan, Saad finn mal dir. Zordi se le jour de la miséricorde. Zordi Allah pou donn loner a bann Quraysh ek li pou exalte Kaaba. E answit, li finn avoy kikenn a Hazrat Saad ek li finn demann li pou donn le drapo a to garson Kais. Se li ki pou lead bann Ansar kouma zot komandan. Dan sa fason la, Allah finn protez santiman de bann Mekwa e osi santiman de bann Ansar. E le Profet sallam ti ena enn konfians absoli dan Kais, parski li ti enn dimoun ki ti bien pie, bien, enn zenn, e rakont dan listwar ki kan ler de dese de Kais ti vini, bann dimoun pa ti vinn vizit li a ler de so dese. Li finn demann a so bann kamarad, kifer sertin bann dimoun pa pe vinn get mwa dan so bann dernie zour? So bann konpagnon finn explike ki ou enn dimoun bien zenere e ou finn donn, ou finn pret larzan a boukou bann dimoun dan zot bann moman de nesesite. E ena boukou bann dimoun ki dwa ou larzan. E lakoz sa, zot pa pe vinn vizit ou, ki petet ou pou demann bann la pou repey zot loan. Kan Kais finn tann sa, li finn dir ki lakoz sa ki mo bann kamarad pe gagn traka. Fer enn anons dan lavil ki tou dimoun ki dwa larzan a Kais, ki so det finn fini pardone. Apre sa, telman bann dimoun finn vinn vizit li, ki mem bann leskalie de so lakaz finn kase. Ibn Abi Shayba raporte ki Hazrat Abbas inn dir, o Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, donn mwa permision, mo pou al kot bann dimoun de Makka ek mo pou invit zot ver Lislam e ou donn zot sekirite. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision. Donk Abbas finn mont lor enn samo blan ek li finn al dan Makka, e li finn dir, o bann dimoun de Makka, aksepte Lislam, zot pou gagn le sali, enn tel gran larme finn vinn kot zot ki zot pa pou kapav fer fas. Hazrat Musleh Maud dir ki kan larme mizilman finn pase, Abbas finn dir a Abu Sufyan, ki li ti pe get bann larme pas devan li, e li finn dir li, "Aster al vit ver Mekka e dir bann dimoun ki Muhammad Rasoul sallam finn arive e li finn donn sekirite a bann dimoun lor bann tel, tel kondision." Abu Sufyan ti kontan dan so leker ki aster mo fini trouv enn semin de sorti pou bann dimoun de Mekka, enn semin kot zot pou res an sekirite. Me selman so madam Hind, ki depi le debi de Lislam, depi debi de Lislam, li ti ena boukou laenn pou bann mizilman. E malgre lefe ki li ti enn inkrwayant, li ti enn dimoun, li ti enn madam ki ti ena boukou de kouraz, li finn vinn devan, li finn trap labarb de so misie, e li finn dir a bann dimoun de Mekka ki vini, vinn exekit sa vie dimoun inbesil la. Olie ki li al lager, li mor pou defann so lavil, li pe invit zot ver lape. Abu Sufyan finn dir, "Se twa ki inbesil, se pa le moman pou fer sa bann tel parol la. Mo finn fini get sa larme la, enn tel larme ki dan Larabi pena okenn larme ki kapav reziste zot, ki pa kapav fer fas a sa larme la." Rakonte konsernan larive de larme de mizilman dan Lamek, ki Hazrat Urwa dir dan Bukhari ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn donn instriksion a Zubair pou rant dan Mekka depi so parti lao, e li finn plant so drapo a Hajun, e li pa bizin kit sa pozision la osi lontan ki Leprofet sallam ariv laba. Hajun est enn montagn ki trouv a 1 mil et demi de Khana Kaaba. Khalid bin Walid, li, li ti et swazi a kote drwat de larme, e dan so larme, ti ena bann tribi Aslam, Sulaim, Ghifar, Muzaina e Juhaina. E Rasoul sallam finn donn instriksion ki li pou rant par le kote lit de Mekka, e li osi li bizin plant so drapo laba, e Rasoul sallam finn swazir Hazrat Abu Ubaida bin al-Jarrah, selwi ki ti a latet de bann ki ti apie. E li finn donn instriksion a so bann komandan pou ki zot pa lager. Zot bizin lager zis avek bann ki koumans lager avek zot an premie. Ibn Ishaq raporte ki Safwan, Ikrima ek Suhail, zot ti apel bann dimoun pou vinn afront Leprofet sallam, e zot finn fer bann dimoun vinn zwenn dan Khandama, ki ti lor semin de Mina a Mekka. Bann manm de Quraysh, Banu Bakr ek Huzail, finn vinn kot bann la. E zot ti bien arme, e zot ti pre pou batay. E zot ti pe fer bann promes par Allah ki zame Muhammad sallam pa pou kapav rant dan Mekka par fors. Banu Dil, enn dimoun de Banu Dil, Jamash bin Qais, kan li finn tann larive de Sin Profet sallam, li finn koumans prepar so bann zarm. So madam finn demann li kifer to pe prepare. Li finn reponn pou Muhammad sallam e so bann konpagnon. So madam finn dir, par Allah, personn pa kapav fer nanye kont Muhammad ek so bann konpagnon zordi. Li ti enn dimoun ki ti enn madam ki ti bien intelizant. Jamash bin Qais finn dir avek larogans e osi avek enpe de fer boufon, mo anvi ki, mo panse ki mo pou prezant enn parmi zot pou servi twa. Donk, an dot mo, pou fer zot vinn esklav. Donk, mo pou amenn enn parmi zot kom esklav pou servi twa. Sa madam la finn reponn ki destriksion lor twa, pa fer koumsa, pa lager avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par Allah, to zizman li pa korek. Si selman to ti trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann konpagnon tomem. Jumash finn dir ki bien vit to pou trouve, e li finn al ver avek Safwan, Ikrima ek Suhail dan Khadrama. Kan Khalid bin Walid finn rant depi dan sa direksion la, kouma le Sin Profet sallam ti donn li instriksion, li finn trouv enn group dimoun laba ki finn anpes li kontigne, e bann la finn lev bann zarm kont li. E zot finn koumans avoy bann fles lor li, e zot finn dir li koumsa ki to pa kapav rant la par lafors. Donk Khalid finn apel so bann kamarad, e finn ena enn batay ant li e bann mouchrikin. Ek 10 manm de bann Banu Bakr, e trwa ou kat manm de bann Huzail finn tie, e selon Ibn Ishaq, ti ena 12 ou 13 mouchrikin ki finn tie. Ek zot finn gagn ladefet, ek zot finn sove, ena bann finn al lor bann montagn. Jamhaj bin Qais, ki ti ena boukou, avek boukou larogans, ti reponn so madam avan, li finn sove depi laba, li finn rant dan so lakaz, li finn dir a so madam, "Ferm laport." So madam finn demann li, "Ki'nn ariv to bann gran, gran koze to ti pe fer? To ti dir ki to pou amenn bann esklav pou vinn servi mwa." Li finn reponn avek enn ton pou demann leskiz, e li finn rakont, li finn dir enn ver ki si selman to ti trouv le batay de Khandama, kanmem Safwan finn sove, e mem Ikrama finn sove, e finn akeyir zot avek bann lepe, e finn gagn bann lepe ki finn koup zot latet, e pa ti pe tann nanye exsepte bann tapaz de batay. E par deryer nou, nou ti pe tann bann kri de lennmi. Si selman to ti tann sa, to pa ti pou amenn lor to lalang mem enn parol de mepri. Dan Bukhari raporte ki ti ena de dimoun a seval dan larme de Hazrat Khalid ki finn et tue, Hazrat Juhaysh e Hazrat Khurs bin Jabir Fihri. Konsernan proklamasion de sekirite pou bann dimoun de Makka, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn donn proteksion a Abu Sufyan e a Hakim bin Hizam, e finn dir zot al dan Makka ek anonse ki selwi ki pou depoz so zarm, li pou an sekirite, selwi ki pou res dan so lakaz, li pou res an sekirite, selwi ki pou rant dan lakour de Khana Kaaba, li pou an sekirite, selwi ki pou dan lakaz de Abu Sufyan, li pou an sekirite, selwi ki dan lakaz de Hakim bin Hizam, li osi li pou an sekirite. Kan bann dimoun de Makka ti pe rod sekirite, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn bliye so bann konpagnon sinser. Sertennman, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe rapel bann persekision ki bann la finn sibir kelke zane avan dan Makka. Mem Bilal, selwi ki ti trene avek bann lakord dan bann semin ranpli de ros de Makka, zordi li form parti sa larme viktorie la. Dan so leker, dan so latet, tou sa bann senn de persekision la, inn bizin revini. Sertennman, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn panse ki ti bizin pran revans de sa. E li finn pran enn telman zoli revans pou sa kiksoz la. Hazrat Musleh Maud finn explike ki answit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir a Abu Huraira, ki ti le frer de Bilal, li finn dir a Abu Huraira ki nou pou donn mintnan drapo a Abu Huraira. Selwi ki pou debout anba drapo de Abu Huraira, li osi li pa pou gagn okenn ditor. E li finn demann a Bilal pou mars akote li e pou proklame ki selwi ki vinn sou drapo de Abu Huraira, li pou gagn laproteksion. Ena vreman enn bien zoli sazes dan sa instriksion la. Bann dimoun de Makka ti pe atas bann lakord dan lipie de Bilal ek ti pe trenn li dan semin de Makka, ek Makka pa ti enn plas ki ti safe pou Bilal, ti enn plas de ranpli dimiliasion e de ridikil. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn panse ki mintnan ki leker de Bilal pou tourn ver larevans zordi. Donk, ti inportan pou donn li sa form de revans la, me ti osi inportan ki sa revans la, li selon ladignite de Lislam. Donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn pran revans de Bilal avek lepe pou tir latet de bann ennmi, me plito atraver so frer, finn donn so frer enn gran drapo ek finn dir a Bilal pou fer bann anons ki selwi ki pou vinn dibout anba drapo de mo frer, li pou res an sekirite. Get kouma sa revans la, li extraordiner. Get sa kouma nob. Kan Bilal ti pe apel bann dimoun de Makka, ki, "O bann dimoun de Makka, vini, vinn, vinn sou drapo de mo frer, to pou gagn lasekirite." Sertennman so leker mem, a sa moman la, ti pe devide de bann santiman de revans. E pena okenn revans ki ti kapav pli zoli e pli gran ki sa revans ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn propoze pou li. Dan enn lot plas, Musleh Maud finn explik sa insidan la dan sa fason la, ki dan sa insidan la, pli gran zafer, sete le drapo de Bilal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn drapo pou Bilal, e li finn dir selwi ki pou vinn anba drapo de Bilal, pe fer referans isi a so frer, li pou gagn laproteksion. Alor ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, sete li le lider. Me selman pa ti ena okenn drapo pou li, pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, apre li, ti ena bann sakrifis de Abu Bakr Siddiq. Me li, pou li osi, pa ti ena okenn drapo. Answit, ti ena, parmi bann lider, ti ena Omar. Me pou li osi, pa ti ena okenn drapo. Answit, ti ena Osman, ki ti le gendre du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, pou li osi pa ti ena okenn drapo. Answit, ti ena Ali, ki ti frer du Prophète sallallahu alayhi wa sallam e osi so gendre, me pou li osi pa ti ena okenn drapo. Answit, ti ena Abdullah Rahman bin Auf, konsernan lekel le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki si osi lontan ki li res vivan, pa pou ena okenn dispit ant bann mizilman. Me pou li osi pa ti fer okenn drapo. Answit, ti ena Abbas, chacha du Profet sallallahu alayhi wa sallam. E defwa, li mem, li ti pe koz inpe avek, dan enn move fason, le Profet sallam ti pe ankoler, me le Profet pa fer okenn drapo pou li. Ti ena bann lezot gran, gran dimoun dan larme, parmi ti ena Khalid bin Walid, ki ti enn gran personalite ki ti prezan. Ti ena Amr bin Al-As, ki ti osi zanfan d'enn gran sef. Ti ena ankor bann zanfan de bann gran, gran sef. Me pou personn pa finn fer okenn drapo, ti fer enn drapo zis pou Bilal. Kifer finn fer enn drapo zis pou Bilal? Rezon ki kan ti ena pou atak Khana Kaaba, Abu Bakr ti pe trouve ki se bann dimoun ki ti pou et tue la, se so bann frer mem sa. E li finn dir o Profet sallallahu alayhi wa sallam ki, "Ya Rasulallah, eski ou pou touy ou bann prop frer zordi?" Li finn oubliye tou bann persekision e li finn rekonet ki so bann frer sa. Mem Omar si ti pe dir avan ki, "O Profet d'Allah, touy sa bann kafir la." Me answit, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pardonn zot, limem li finn panse ki li bien, li bon ki nou bann frer finn gagn le pardon. Ousman ek Ali osi finn pans de la mem fason ki nou bann frer finn gagn le pardon. Mem si zot finn fer infliz bann persekision lor nou, ki ena ladan? Mem kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pardonn bann la, li osi li finn panse ki sa bann dimoun la, se mo bann chacha, mo bann frer, mo bann gendre, mo bann pros, et cetera. Si mo finn pardonn zot, se enn bon zafer, parski mo finn sap mo bann prop dimoun. Ti ena enn sel dimoun ki pa ti ena okenn fami dan Makka, ki pa ti ena okenn pouvwar dan Makka, ki pa ti ena okenn kamarad dan Makka, e ki, akoz li ti tousel, ti fer boukou kriyote lor li. Bann kriyote ki mem Abu Bakr, mem Ali, mem Ousman, mem Omar, e mem pa le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn bizin fer fas. Ti pe met Bilal lor enn disab bwi. Donk, gete defwa kan me an zin, kan fer so, nou pa kapav mem marse pie ni, dan bann pei kot fer bien so, pa kapav marse pie ni dan bann mwa me, zin. Donk, ti pe tir linz lor Bilal, ti pe met li lor bann disab bouyant. E bann zenn ti pe met bann soulie avek bann pikan, ti pe dans lor so lestoma, e ti pe dir li dir ki pena okenn, ena lezot bondie apar Allah. Dir ki Mohammed, li pa enn vre mesaze d'Allah. E avek so, Bilal ti pe dir, avek so aksan abisinien, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah." E li ti pe dir, "Kanmem ki kantite zot persekit mwa, mo finn fini trouve ki Allah enn. Kouma mo kapav dir ki li de?" E kan mo finn trouve, mo finn realize ki Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah, kouma mo kapav dir ki li fos? Kan zot finn bat li ankor plis pandan bann mwa de lete, sete sa le tretman ki ti rezerve a Bilal. E mem dan liver, zot ti pe atas enn lakord dan so lipie, zot ti pe trenn li dan bann semin de Makka. Ek so lapo ti blese. E zot ti pe dir li, dir ki Mohammed sallallahu alayhi wa sallam li fos, dir ki ena bann lezot bondie apar Allah. E Bilal ti pe reponn, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah." Mintnan, kan larme mizilmann avek 10 000 solda finn vinn kot Makka, Bilal finn bizin panse ki zordi mo pou pran revanz de sa bann bate la, zordi mo pou pran revanz de tou sa bann persekision la. Kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki selwi ki pou rant dan lakaz de Abu Sufyan, li pou gagn le pardon. Selwi ki pou rant dan Khana Kaaba, li pou gagn le pardon. Selwi ki finn depoz so zarm pou gagn le pardon. Selwi ki finn ferm lakaz, so laport de sa kaz, finn gagn le pardon. Bilal finn bizin panse sa ler la, ki li pe pardonn tou so bann frer. e li pe fer de bien, mais qu'en est-il de mo revanz? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouve sa zour la ki ti ena enn sel dimoun ki ti pou gagn inpe traka, ti pou gagn lapenn par rapor avek le pardon ki mo'nn fer, sete Bilal. Parski bann dimoun ki mo pe pardone la, sete pa bann dimoun de Bilal, pa bann frer de Bilal. Li finn fer fas boukou bann difikilte ki bann lezot pa finn fer fas. Li finn dir, le Profet sallam finn dir ki zordi mo pou rod so revanz, me mo pou rod enn revanz dan enn fason ki sa pou mintenir loner de mo profet, de mo nabouwat, e osi pou donn le kontantman a Bilal. Le Profet sallam finn dir ki fer enn drapo pou Bilal, ek dir bann sef ki ti abitie dans lor lestoma de Bilal, bann ki ti abitie atas bann lakord dan lipie de Bilal, ki ti abitie trenn li. Dir bann la, si zot anvi sap zot lavi, sap lavi de zot madam, de zot bann zanfan, vinn anba drapo de Bilal. Mo panse ki depi lakreasion di mond, depi ki lom finn gagn bann kapasite, depi ki lom finn rod pran revanz de disan, ek finn gagn kapasite pou fer sa, pa finn gagn enn revanz ki pli zoli, ki pli gran, ki pli extraordiner ki revanz ki Bilal finn pran, kan li finn plant so drapo devan Kaaba, kan sa bann mem sef arab ki ti abitie danse, ki ti abitie mars lor li la, ki ti abitie dir li dir ki Mohammad sallam pa enn vre profet. Mintnan, zot pe galoupe, pe pran lame de zot madam e de zot bann zanfan, zot pe vinn sou drapo de Bilal pou zot kapav sap zot lavi. Mintnan, pou panse ki bann santiman de Bilal, kouma li ti pe santi li, li ti pe dir sa ler la, ki zordi mo pa ti kone kouma mo pou pran revanz de sa bann koufar la. Me gete kouma finn pran sa revanz la. Gete tou sa bann dimoun ki ti abitie mars lor mo lestoma la, zordi zot bizin bes zot latet devan mwa. Sa sete revanz, revanz ki ti mem pli gran, pli zoli ki revanz de Youssouf. Parski Youssouf ti pardonn so bann frer pou so papa. Li finn pardonn lakoz so papa e li finn pardonn so bann frer. Me Mohammad sallam, le mesaze d'Allah, finn pardonn so bann tchatcha, so bann frer, lakoz soulie d'enn esklav. Kouma nou kapav konpar sa pardon la avek pardon de Joseph, de Youssouf? Le Profet sallam finn pran kont le santiman de selwi ki finn pas so zenes dan lesklavaz, dan enn tel fason ki zame nou pa trouv so parey dan listwar. Ek sa toultan pou et, pou dimoun pou rapel sa. Sa sete lexanp kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pran revanz. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik wa sallim, innaka Hamidum Majid. Ibn Hisham inn ekrir ki le zour de konket de la Mecque, le slogan de bann Muhajirin ti: O Bani Abdurrahman, o bann garson de Abdurrahman, e pou bann Khazraj, sete: O garson de bann Abdullah, e pou bann Aws, sete: O garson de Ubaidullah, o garson de Ubaidullah. E kan le Profet sallam finn pas kot Azakhir, ki ti enn lot nom de Khuza'a, ti enn vale, e li finn pas par sa mem pou le zour de konket de la Mecque, li finn trouv bann lepe, li finn dir: "Eski mo pa finn anpes zot pou lager?" Bann finn inform li ki bann finn konfront Khalid e ki lennmi finn atak an premie. Donk, li finn reponn ki sa se desizion d'Allah e Allah konn mie. Donk, Allah ti anvi montre a bann koufar ki zordi mem, zot pena lafors mem pou anpes bann mizilman rant dan Makka. Sa sete Allah so dekre sa ki pa kapav sanze. Donk, sa sete bann resi konsernan le konket de la Mecque. Inshallah, nou pou rakont sa dan le fitir osi. Zordi, mintnan, mo pou mansionn enn madam ki finn desede. Mo pou fer so namaz janaza ghaib. Li ti apel Amina Shahnaz Shah Saheba, madam de Inamullah Saheb de Lahore, ki finn desede a laz de 57 an. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmadiyya finn rant dan so fami atraver so papa Mohammad an 1934, a laz de 15 an, li finn al Qadian, li finn pran beit lor lame de Hazrat Khalifatul Masih Sani, raziyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, par lagras d'Allah, li ti enn mousia, e apar so madam, li ena enn garson e kat tifi. Wajiullah Saheb, so garson, li enn misioner ki pe travay dan Senegal, ki pe servi Jamaat dan Senegal. e lakoz li lor fail, li pa finn resi pran par dan janaza de so madam e osi dan lanterman. So madam, Modiullah Saheb, ki enn misioner, li raporte, li rakonte ki mo mama enn madam extra pieuse, ki fer namaz regilierman, ki gard roza, ki fer tilawat Koran, ki toultan fer bon tarbiyat de bann zanfan. Li ena enn gran lamour pou Khilafat Ahmadiyat. Kan ena enn okazion de kontantman ou de tristes, li abitie dir mwa pou ekrir Huzur. Li abitie get bann mehman, mem odela de so kapasite. Li ti ena enn bon relasion mem avek bann non-Ahmadi, malgre lefe ki mem bann vwazin non-Ahmadi, mem si sertin so bann vwazin non-Ahmadi ti pe opoz li. Toultan li ti pe ranpli so responsabilite anver bann la. E Inamullah Saheb dir, so misie, ki nou ti ena enn relasion inkrwayab ant nou. Toultan li finn ed mwa pou mo kapav fer servi Jamaat dan meyer fason. Defwa, akoz bann travay Jamaat, mo ti bizin res andeor lakaz tout lazourne ou aswar, li pa ti fer okenn konplint. Ti dimoun ki ti kontan fer mehman nawazi. Enn mwa avan so dese, li finn kwi manze pou ziska 22 invite, e li ti pe pran kont bann dimoun pov, li ti pe pey chanda, li ti pe donn sadka, e li ti pe fer bon tarbiyat de so bann zanfan. Li finn servi kom sekreter mal pandan enn long moman dan so halka, e li finn kontign servi koumsa ziska so lamor. So gran frer rakonte ki mo ser ti enn dimoun ki ti vreman, ki ti kontan tou dimoun, enn dimoun ki ti pe fer senk fwa namaz, ti pe fer tahajjud, e ti ena enn gran lamour pou Khilafat, ti pe fer tilawat Koran regilierman, li ti pe, kan bann zanfan de bann lezot ti pe vinn kot li, li ti pe fer zot fer namaz e fer tilawat Koran. Li ti pe gard enn bon relasion mem avek bann non-Ahmadi. Enn vwazin non-Ahmadi dir ki mo ena enn relasion de 20 an avek li. E li finn tret mwa kouma enn ser. E li finn tret mo bann zanfan kouma enn mama. E mem mo bann zanfan ti abitie apel li Amma Ji, savedir mama. Li finn toultan donn mwa bann meyer konsey dan tou bann zafer. E mem bann bon dimoun andeor Jamaat, zot gard bann bon relasion e zot osi, zot value sa bann relasion la. Lajna de Rachna Town dir ki avek so dese, nou majlis finn perdi enn dimoun bien sinser de la Jamaat. E pandan 20 an, li finn servi kom sekreter mal e li finn fer sa travay la avek gran sinserite. E li finn partisip dan tou bann inisiativ de la Jamaat aktivman, malgre bann sirkonstans, zame li pa ti pe avoy personn lame vid. E boukou bann tifi, boukou bann madam finn ekrir osi ki li ti pe gard roza sak zedi. Si ti ena enn program pe fer kot li, li ti pe kontan, li ti bien kontan, e li ti pe fer mehman nawazi, li ti pe akeyir bann invite. Ki Allah Taala donn li enn bon plas, ki so zanfan, so garson ki pa'nn resi vinn pou janaza, ki Allah Taala donn li lapasians e fer so bann zanfan vinn resipiander de so bann dua. Amin. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.